Salut à toutes et à tous, c'est Ligata. Aujourd'hui, on se retrouve pour un bras de fer Hearthstone. Donc, le bras de fer de la semaine, on est en compagnie de Linkin Green. Yo tout le monde. Et du coup, le bras de fer de la semaine s'intitule À la recherche du nouveau serviteur. Donc, le bras de fer consiste En fait, quand vous posez en fait, vous avez un deck qui est constitué seulement de serviteurs. ouais, Et quand vous jouez un serviteur, ça invoque un sort aléatoire ouais, comme, sur n'importe. ouais, comme le serviteur de Yogg-Saron. Ouais, c'est ça. J'ai Ouais. essayé ça. Ouais, et donc les decks sont préconstruits, et donc voilà. Il y a pas d'autre truc à dire. Ouais, voilà. C'est surtout un bras de fer fun en fait. Ouais, ouais, parce Dans tout le que monde, il peut y avoir des retournements de ouais, voilà, situation. j'allais dire, tout le Ouais. moment, il peut y avoir un néant distordu qui peut pop, Ouais. un heal, Ouais, franchement, c'est un bras de fer vraiment pur fun quoi. C'est mm, vraiment. surtout que, Vous avez beau avoir être bon joueur, enfin, bah ouais. vous avez beau avoir une bonne stratégie et tout, ça. Moi, je me suis retrouvé avec deux Neneuil dans mon deck, j'ai pas Ouais. compris personnellement. Ouais, on a déjà fait des games avant et franchement, Oui, c'est vraiment purement fun. ouais, carrément. C'est vraiment basé sur la chance, Oui, quoi, vraiment. oui, et il faut noter aussi que les sorts ne sont pas en rapport avec la classe. Par exemple, là, Ouais, il a eu un secret de mage alors qu'il est chasseur, c'est normal, hein, ouais. Mm. Ah, on fait l'éruption cette fois-ci. Allez, beau. Tu sais comment faire. Et voilà, l'éruption. Putain, c'est trop bien ce truc. Ouais. Donc, ouais. À savoir aussi que si on va jouer deux games avec prêtre, on n'aura pas le même deck parce qu'on s'est rendu compte que en jouant druide vs druide, je me suis retrouvé avec Malkézar alors que Linkin Green n'était pas avec Malkézar. Ouais. C'est tout le temps des decks différents. À chaque fois, vous avez des decks différents, à chaque fois que vous recommencez une game. Ouais. What the fuck? Ah, le Ah, mouton 3-3. t'as eu de la chance que c'est pas les feux follets, hein, parce que tout à Ouais. l'heure aussi, Bah non, mais c'est le tes mouton, deux, c'est le mouton. Moi, j'ai peur du mouton, quoi. tes deux, je me suis retrouvé avec des feux follets, s'il te plaît, hein. C'était le même sort, mais ça avait pris l'autre choix des armes. On le voit où? Ouais. Ah, je suis déçu, j'aurais bien aimé le mouton 5-5. Moi. Ouais. Mhm. Oh là là. Moi, je dis combo de fou. Voyons si ça marche. Qu'est-ce qu'il va nous faire? Ah, pas mal. Donc ouais, après je lui donne un petit trait, mais bon, c'est pas... Pas mal. Après ça reste totalement fun, donc... J'ai plutôt une bonne carte là ici, bon. Ah, Euh, Préparez-vous à affronter le puissant. surtout que vu qu'on n'a pas de sort, en fait, bah... et oui, c'est ça qui est value. Heureusement que je t'ai gelé, hein. Ouais, ça m'aurait bien servi. Le petit matelot qui fait Oh, plaisir. T'es sérieux, là? Allez! allez. Oh non, mais... Voilà. Donc c'est là que vous voyez que c'est purement de la chatte quand on gagne. C'est Hein. au talent. Voilà, le talent de la chatte. Le seul qui se fait pas tuer par le tir du cobra, je crois que ça s'appelle, et bah c'est lui qui se le prend. Non mais Voilà. Et oui, parce que tu n'as pas le talent de la chance, Ligata. t'inquiète, je vais te sortir un néant distordu au bon moment. Parce que toi, Ah, t'es 4 avec le chaman, tu m'as sorti la 7-7 oui. qui a fait Oui. le sort pour 8 de mana du prêtre qui invoque, enfin qui découvre un serviteur à 8 ou plus Ouais. de mana et qui l'invoque. Et du coup, tu Ouais. vas sortir Ragnaros et une 7-7 Oui. plus 4.
que c'était assez chanceux ça. Oh là là. Putain. Oh là là, mais c'est pas possible. T'es sérieux? Bon bah. Bon, disons qu'à la Plus de game respect. juste avant, c'est toi qui priais Blizzard parce que j'avais trop de chat. Ouais. Ouais, j'avoue que la game qu'on a fait d'avant, c'était vraiment PLS. Ouais, Mais là, je jouais merci deux. Blizzard. Ouais. Merci Blizzard. Ouais. Blizzard m'a écouté, on dirait. Ouais. Donc là, moi, je vais jouer deux serviteurs pour qu'il y ait plus de chances que ça tue quelque chose, quoi. J'adore les pillards. J'ai mis ce clic. Mec. Non! Oh non. C'est quoi ça? J'ai pas vu la carte. Bon, en plus, j'ai mis ce clic. Bon, on en refait une, hein, parce que j'ai mis ce clic. Vous m'avez vaincu. Oh, c'est pas drôle. Étonnant. Et il me semble qu'on a toujours la Ouais. carte de Ongoro. On en refait une. Hein. Ouais, bien sûr. Ça. Bon, en même temps, Blizzard a fumé là sur ce coup-là, je crois. Hein. Oui, attends, genre ton évêque du roi il est passé 9-10 taunt. Ah oui, il faut arrêter la drogue. Message à Blizzard, il faut arrêter la drogue là, parce que ça suffit. Hein, parce que Ouais. là... Ça va être ça le titre de la vidéo. Message à Blizzard, faut arrêter la drogue. Ouais, parce que là, franchement, c'est ça qui joue moins bien qui gagne, c'est amusant. Lance le combat. Cette sorte de ouais. Bah, je vais prendre ça. Ouais, ouais, c'est vrai. Bah en fait, un coup c'est l'un, un coup c'est l'autre, donc je sais très bien que je vais la Ouais. gagner celle-là. Parce que là on a fait Ouais, quatre bien games. sûr, bah oui. Pour l'instant on a fait 4 games. À chacun, c'était chacun notre tour de la gagner. Ouais, c'est ça. Donc Contre Bon. gauche. Mais bon, Ah non, c'est ça pas ne dérange pas si on différencie un peu les héros. Hmm. On va pas perpétuer la tradition comme ça hein, tout le temps. Hein. Ouais. Je pense que cette fois, je vais en gagner. Ouais. Il y en a marre. Hmm. Bon. Donc je retire ce que j'ai dit, ça c'est la carte des dieux très anciens, donc non ouais, je retire ce que j'ai dit. Ouais. Donc Et, j'ai un en fait, bon early nous, on game, commence- hein, on peut le noter. Hein. J'ai un bon early game. Moi, c'est assez moyen. On a le même early game, t'as vu ça? 3 Ouais. œil dans la main. Et c'est lui. Ouais, bien sûr. C'est maintenant que t'arrives toi. Malama. Il y a moyen. Étonnant. Mes remerciements. C'était une erreur. Malama voix. Ah non mais... Tu vas pas me copier quand même. Bah, je suis Le assez fan soin- de toi en fait. Ouais, mais le soin qui sert vraiment à quelque chose là, on peut le noter. Ah Hein. oui. Ah oui, oui, Blizzard qui fume encore, qui n'arrête pas de droguer, de se droguer. Et C'est ça, je sens qu'il va jouer Désolant. quelque chose, donc je le sens. Ah oui. Hein. Ah oui, oui. Salut. Ah, quand même. Tac. Chata. Ça va me le protéger donc au prochain tour. Je suis confiant. Moi, personnellement, je suis confiant pour l'instant. Mais après, à tout moment, il peut, comme je le dis tout le temps, mais à tout moment, il va sortir un néant distordu. Donc... Ah oui. Ah ça peut arriver, mais à n'importe quel Parce moment. que moi, je me suis pris un néant distordu T2. Le mec, il avait mis déjà 4... il était en chasseur, il avait mis des chats, gouttières et tout et tout. Il avait presque... Il était en train de spammer le board et là, boum, néant distordu. Et c'est lui qui l'avait activé. Ah, j'ai eu de la chance, ça, quand même. Je te hais. Sombre marché. C'était quel sort? J'ai pas vu. Sombre marché, en fait, ça m'a défoncé 2 cartes et ça te les a détruit des serviteurs. Oh, je viens de choper quelque chose de... Oh, moi aussi. L'étonnant ce bras de fer. Hein. Ouais, ouais. Étonnant. Étonnant. Étonnant.
Étonnant. Vous avez l'artefact? Ouh, Étonnant. tu jouais Elise, toi, dans ton deck. Et oui. Bon, le chien qui sert à... Oui. C'est pas fou. Ouais, c'est pas fou. Ouais, ça reste un chien, quoi. C'est pas fou. Ah oui, Non, je vais faire ça. dites-nous en commentaire si vous préférez par exemple la nouvelle map d'Ungoro comparée à Non. celle-là, les dieux très anciens ou... Toi, Ligator, tu préfères quelle map entre les dieux très anciens J'adore Dungoro, moi. et la nouvelle? Moi, Ouais, personnellement. moi aussi, franchement, je kiffe l'Ungoro. Parce qu'en Franchement, vrai, je kiffe. celle des dieux très anciens, elle avait... Vu que c'est une copie de la carte classique, je crois, c'est juste qu'elle est... Ouais. Elle est corrompue, bah elle avait été très critiquée et tout, et du coup, vraiment, même celle de Karazhan, elle est... Je me rappelle plus trop. Ouais. Mais Et en elle plus, est bien. il y a le secret que tu m'as fait découvrir, franchement, c'est bien trouvé. Le secret de la carte sur Ungoro, Ah oui, avec le cratère, tu sais. ouais, ouais. C'est fun, je trouve. Hmm. Moi, je pense que la meilleure, pour moi, c'est celle de... J'aime bien celle où il y a les cibles à essayer de tirer, là, en bas à droite. Ouais, ouais, c'est bien ça. Ouais, j'aime bien. C'est le grand tournoi. Ouais, je suis pas... Ouais, peut-être. Oui, je crois bien. Je crois que c'est le grand... Il me semble que c'est le grand tournoi, je suis pas sûr. Je crois qu'on fait dans la curve, hein. Oh, Ah ouais. c'est le Hop. comeback, moi, je te dis. Ah, je suis pas sûr. Oh, je sais. Je suis quand même... je suis... Ouais. Ouais, t'es haut en plaisir. Je suis pas trop mal. Mm. Allez, au revoir. Cette faire, je pourrais pas jouer. Et c'est ça ta bonne carte? Oui, bon, c'est correct. Ouais. Bon, moi, disons que ma bonne carte, elle va te surprendre. En plus, attends, Bon. tu chopes la faucheuse, mec, avec Malkorok. Eh oui. Je comprends Ah bah on a le talent ou on l'a pas. Je comprends plus rien à la vidéo, moi. Ah moi non plus, je pense que c'est... ouais. Bizarre à fumer. Hein. Y a que ça comme solution. Alors, tu vois, la 5-5 à la provocation et à l'adaptation. En choix, j'ai aussi provocation. Ah ouais. Oh! Ah, c'est provocation. Allez! C'est pas... oh non. Ouais. Non, j'ai pas pris Tu voulais pas provocation. faire une double provocation? Non, non, bah, ça sert à rien. Ah bah si. Bah, à quoi ça sert? Oh, je suis déçu. Ah, je suis déçu. Et bah tu fais une double provocation, comme ça te sert à rien. Bah. Hmm. Oh, ça c'est... Attends. Ah. Et le deuxième, c'était dissimuler. Alors que le mec, il a provocation, je vais pas le dissimuler, quoi, tu sais. Oui. Du coup, j'ai Ah bah pris... oui. en gros, c'était bien trois trucs pourris, quoi. Encore, la provocation, c'est bien, mais vu que le serviteur, il a déjà provocation, tu vois. Ouais. Je crois que t'es mal, là. Putain, Ah ouais. j'ai rien dit. T'es sûr, hein? Ça va, T'es sérieux, mec. Prêt à lancer. Je dois faire Tu mérites des pyros dans ta gueule. Punaise, j'ai une peur. Putain. Oh, mais là, moi, je vais te... Mais moi, je vais te spammer de légendaires, mec. Oh non. Oh, punaise. Ah, c'est dégueulasse. Je vais rien jouer, en vrai. En vrai, tu vas te... Mais... En plus, il y a... Je Ah, ça rappelle se fait juste pas, qu'il y a ça. que des serviteurs dans le deck, hein.
Ah oui. Et oui, bah oui. Si je comprends. Tu vas reprendre un contrôle mental ou une pyro, moi je te le dis. Ah, tu joues sans l'ancien, toi. Et oui. Ça te surprend? Ouais. Putain, tu peux trade. Allez, allez, c'est le moment de... C'est l'heure du saga. Ah bah ça va. T'es plus à l'heure, toi. Les armées Il y a que des serviteurs dans le deck, hein. Rappelle-toi. Ah ouais, Varian. Ah! Bon, c'est pas super, mais bon. Oh, ça passe quand même. Et le sort? Ah, mais c'est après qu'on lance un sort, ça invoque. J'ai cru que c'était l'inverse. Bon, c'est pas grave. On n'a pas vu ce fail Pour Marianne monumental. J'ai spammé Ah le oui, board. d'accord, ok, je vois. J'ai spammé le board. Gaz. Je vois. Fais vite, petit, j'y ai pas toute la journée. Allez, pas sur toi. Ah ouais. Alors on joue Ragnar comme ça. On joue Ragnar. Ah Je d'accord. sais même pas quoi. Hein. Oh! En vrai, t'aurais dû me heal. Ça, c'est un chouette costume. Oh là là. Ah, je le sens mal. Ah, ça va, ça va. Oh, faut pas que ce soit ce que je peux. Qu'on faire camouflage, t'es sérieux là? Ah! Tendu ce game, hein. Oh. Ouais, tendu, c'est ok. Punaise, maxi tendu ce game là qui est super tendu. Là franchement, on est tous les deux, Si c'est ce que vous voulez. on est tous les deux bien, mais au niveau des PV, Hmm. c'est chaud. Bon, je vais tester un truc. Étonnant. Ah, mais j'ai le létal en fait. Hein? Comment ça? Bah, on board, j'ai le létal. Gloire de Hurlevent. Ah oui? T'es sûr, hein? Recompte pour voir. Non mais recompte parce qu'on est jamais sûr de rien, tu sais. Alors là, ça, je suis dans la merde. Attends, hein? Je sais jamais. Hein. Allez, vas-y, néant distordu, néant distordu. Et donne-moi de l'armure aussi, s'il te plaît. Ça m'arrangerait. Oh! Yes! J'avais gros mash. Ah ouais! Ah ouais, donc monsieur joue gros match Ragnaros, y'a plus de respect. Non, clairement pas. Bon, respect, va. Bon, GG à bah, toi, Alligator. Ouais, bah on a fait 1-1, donc match nul, Ouais. on reste comme ça, y a pas de... Ouais, voilà. y a pas de... Ouais. Et du coup, on se quitte sur cette game. Ouais. Bah j'espère que ça vous aura plu et j'espère que... Ouais. Parce que le bras de fer, le premier bras de fer, il a été bien accueilli, donc... On Ouais. n'a pas pu Ouais, il y a faire eu le pas mal bras de succès. fer, de la semaine dernière, parce que pour des raisons techniques... Mais bon, on comptait vous faire d'autres bras de fer, donc dont celui-là qui est assez fun, franchement. Ouais. Ouais, il est super agréable à jouer, franchement. Parce que autant celui de la Des semaine fois, il est dernière, agréable. je sais pas si tu l'as joué, mais en fait, on avait juste des decks préconstruits de Ungoro avec les Ouais. mécaniques de Ungoro, mais c'est tout. En fait, on n'avait pas de mécanique appropriée au bras de fer. On avait juste Ah. des decks Ah ouais. préconstruits et c'est tout en fait. Ah d'accord, ok. Ouais, Ouais, donc c'était pas vraiment Ouais. compté sur la chance. ouais, ouais. Bah, rien à voir avec ce bras de fer, quoi. Ouais, ouais. Mais après, tu vois, ça te permettait de t'entraîner sur les mécaniques, sur les quêtes, sur les... Ouais. Donc voilà. Ouais, c'est pas mal. Ouais, Ouais, non, je l'ai pas fait, ouais. ouais.
Donc j'espère que cette vidéo elle vous aura plu. Ouais, Puis j'espère que ça si vous c'est le aura cas, plu. lâchez un like. Ouais, et Si abonnez-vous, vous- ça fait toujours plaisir. Ouais, pour être au courant de nos prochaines vidéos, sachant en moyenne on fait une vidéo toutes les 2 semaines. Tous les 2 jours, je veux dire. Ouais, c'est bien. Ouais, tous les 2 jours, ouais. Quand on a le temps. Ouais, à peu près Après, tous les 2 jours. quand on sera plus en vacances, parce que là on est dans la dernière zone, donc on est encore en vacances, on a encore de la chance, nous. Ouais, Et bah on aura peut-être moins le temps de faire de vidéos. Vu qu'on est ouais. ici. Donc ça passera peut-être à une tous les 3 jours ou une tous les 4 jours. Ouais, on verra. On verra, mais On essayera Bon, au moins de on- faire une vidéo par semaine pour chacun de nous trois. Donc 3 vidéos par Ouais. semaine, quoi. ouais, donc 3 par semaine. Après, c'est pas mal, quand même, je pense. si on peut pas, bah c'est pas grave au pire. Hein. Oui, N'hésitez pas aussi donc à nous suivre sur notre chaîne Twitch qu'on a créée. Si vous voulez nous voir en live, même si bon, les lives, on Ouais. n'aura pas trop le temps d'en faire. ouais. Ouais, là, Ouais, on verra. là on approche de la fin des vacances, donc je pense que Oui, il y aura surtout des vidéos, oui, mais pas trop de live. ouais, voilà. Donc, Ouais. ah oui aussi. Donc merci de nous avoir suivis. Ouais, et du Et on se dit à toutes pour une Ouais. prochaine vidéo. Et du coup, du 1er mai aussi, au 6 mai, on est en Espagne, Linkin Green et moi. Du coup, il y aura sûrement pas moins de contenu parce que je pense qu'on va tourner quelques vidéos en avance, mais ouais. C'était juste pour vous Ouais. informer, quoi. Bon, allez, Ouais, voilà. allez, j'espère. Allez, ciao tout le monde. Ah ouais, ciao tout le monde.